Autoromud. Minule kui äärmiselt praktilisele inimesele juba aastaid on pinnuks silmas vedelevad autoromud. Ei saa mina aru, miks nende omanikud nendega midagi ette ei võta. Ei müü siis tervikuna maha või ise vana rauda ei lohista. Aga mõtlesin, et täna võiks minna seiklusele ja vaadata, mis toredaid autoromusid on pakkuda Õismäe sisemisel ringil. Teeme siis nii-öelda natukene autoarheoloogiat või nii. Ja lähme vaatame, mida põnevat siis siin on. Palju neid on, mis nad on, kus nad on. No, kus nad on. See pole vist väga viisakas, aga no, kes neid ikka varastama tuleb? Kuradi vedelevad siin juba aastaid ja viige minema. Aga lähme. Nii, oleme jõudnud oma esimese subjekti juurde. Tegemist on Mazda 3-ga. Mis ta võib meil olla, kuskil 2005 paiku toodetud masin. Mõni aasta siia sinna. Ja nagu te näete, sellega on juba parasjagu romurallit sõidetud. Peal on ka selline nagu kerge mustuse kiht, et ilmselt ikkagi sõitnud mingi aja ei ole. Ja pidurikettad meil juba roostetavad. Siin on muid välised kahjustusi ka, no see pole nüüd nii oluline, ega see sõitmist ei takista. Siis ma vaatasin veel, et summuti on ka juba roostes otsast, et ilmselt ikkagi siis mingi aja see masin liikund ei ole. Järgmine vrak, tõeline rahvaauto Volkswagen Golf. Juba on päris mitmeid tunnusmärke, et see masin pole tükk aega kuhugi liikunud. Noh, alustame sellest tühjast rehvist, aga kui me nüüd siia sisse poole natukene piilume, siis rool juba hallitab. Ja noh, seal on sees üldine prügiladu ja tagant näeb välja selline, et pole ilmselt ka tükk aega liikunud ja seisab siin lihtsalt. Järgmine romu on selline uhke spoileriga Toyota Camry. Rahva lemmik selline vastupidav mark, nagu Toyota meil on, aga seisab siin ja ei sõida. Rehvid tühjad ja ootab nukralt siin, et keegi teda maanteele viiks. Ja siin on tõelised autoarheoloogi maiuspalad. Kolm pärli, Volkswagen Passat, põlvalaste lemmikmasin, üks Lada Samara, ma täpselt ei teagi, kuidas seda nimetatakse, selline uuema tüübi Lada ja Saab, mis on selline haruldus isegi tänasel päeval, kuna neid rohkem juurde ei tule. Ja viskame neile siis korra pilgu peale, et mis meil siin on. Passat juba on, loodus on Passatit vaikselt hakanud tagasi võtma. Siin on päris tihe huumuse kiht peal. Noh, sellel isegi rehvides on õhk sees veel. Vaatame, mis enginiga tegu on. Siit tagant me ei näe seda kahjuks. Siin ei ole ühtegi silti. Ma hakkasin auto ja aia vahele ronima. Aga selline ta meil on. Automaatkastiga ja puha. Nii, Lada. Noh, Lada on juba loodusega vaikselt üheks saamas. Vanli naastrefid vaatavad meilt siit vastu. Ja niimoodi ta siin nukralt seisab. Vaatame huvi pärast, mis on rehvide tootmis kuupäev. See on siin. Ehk vist. Või on seal kuskil mujal. Kohe vaatame, kas ma leian siit ülesse. Siin all on kirjas 31.7. Kas see siis tõesti on 2007 ja 31. nädal? Noh, siin ta igast asja seisab niimoodi. Ja saab, kas tegemist on 2.3 turboga. Vaatame küll, keegi on peeglikatte juba maha löönud sellel masinal. SE. Ma täpselt ei tea, mida see saabida puhul tähendab. Special edition vaevalt. Aga siin ta niimoodi seisab nukralt. Ootab oma aega, mis ta meil on. Saab 9.5. Ja on jäänud kurvalt siia seisma. Vaatame huvi pärast, mis see tootmiskuupäev rehvidel võib olla. Siin all leidsin. 34.05. Ja siin ta meil seisab. Aga noh, nende autode puhul on tore see, et nad vähemalt saavad seista koos. See siis ikka segasem. Paar meetrit edasi ja olen jõudnud järgmise vraki juurde. Ma ei kahtle ka, et
et see masin ilmselt mingi aja pole liikunud. Kas peaks siis tegemist olema Mercedes-Benz Vitoga nii-öelda margi poolest ja noh, eks te näete ise, ma lähedale ei roni, et ma endale ei taha seda roostat külge saada. Aga siin ta niimoodi kurvalt seisab ja Vito ta on. Ja ilmselt pole tükka aega liikunud. Teeme arheoloogide põhitesti, millal on refid toodetud. 25.08 on refi tootmiskuupäev. Ehk see siis annab meile natuke aimu, mis ajast see masin võib seista. Noh, kes teab, ma pakun, et 5 aastat ikka vähemalt pole ta siit liikunud. Siin on meil järgmine paarike, keda ma kahtlustan Romuluses. Meil on siin üks Ford Transit ja Mazda 6. Mazda on ilmselgelt on vist kasutusest väljas juba mõnda aega. Ja Transit samamoodi. Siin peal on mingi venekeelne kirjutis. Ausalt öeldes mina venekeelt ei oska, ma üldse ei hakkagi teesklema, et ma oskaks. Ja siin nad koos rõõmsalt seisavad. Mazda juba on siin ära stantsinud ka ennast. Seisma ei jää aga ilmtingimata ainult vanemad masinad, vaid ka siin meil on üks Jeep, nagu me näeme, ketas roostes juba ja mis see meil siin akna vahel on. Mingisuguste autoärikate lipik ja neid on 2 juba. Et alati ei ole need vanad autod, mis seisma jäävad. Et ilmselt ka seda masinat pole siit liigutatud juba mõnda aega. Nii, aga siin peidab ennast üks tõeline arheoloogiline maiuspala. Mis ta meil siis on? Ford Mondeo. Korra pidin mõtlema, et mis selle masina mudeli nimetus on. Ja siin ta meil õnnetud seisab. Vaatame kohe üle, millal need oi-oi-oi Shampirod. Shampirod on meil siin. Ja katsume leida Shampirode tootmiskuupäeva. No siin on see tootmiskuupäev lõssis. Ja need refid on toodetud 40. nädal 2008. Ja siit näed, keegi on püüdnud juba ukselinke ka. Või noh, mida siis püüdnud, on need ukselingid täiesti ära lõhkunud. Ja siin ta meil seisab Fordi poiss. Kurvalt ja üksikult. Vabandan, kui heli siin kõige parem ei ole. Ma praegu kasutan telefoni enda mikrofoni. Aga siin on meil üks tõeline haruldus. Hyundai Accent äkki seisab siin ka juba näed samalt kultiveeritakse siin ja seisab siin õnnetult, keegi on vaese Hyundai bensiini luuki käinud testimas. Ei, Sonata, näete, ei tea ma nendest Hyundaidest ikka mitte midagi, häbi. Ja vaatame, teeme selle nii-öelda refi testi siis, et mis võib olla refide tootmiskuupäev. Pointessid Rumeeniast toodetud. Ühesõnaga ma ei oska pointesside tootmiskuupäeva tuvastada. No üks asi on, et nad on ees ja taga sama ref. Et vähemalt niigi palju. Aga jah, Sonata poiss ka siis rooli pealt juba hallitab. Et ilmselt pole juba mõnda aega sõitnud. Siin on meil väga noobel kurvasilne mersu lössivajunud reffidega ja ilmselt ka lössivajunud õhkvedrustusega. Seisab siit nõnnetult ja ootab, et keegi temaga midagi peale hakkaks. No, seisukord nii hull ei ole. Seest näeb täitsa viisakas välja, et ei ole mädanema läinud. All on taga Nokianid lausa. Vaatame, kas ma tootmiskuupäeva siit kuskilt leian. Siit ei paista. Vana hea E220 CDI, kindlasti väga hea säästlik kasutada. Ma otsin seda ringi, kus oleks 4 numbrit sees, aga no ei paista. Et ma ei hakka siin kõiki refe eraldi tuvastama ka. Aga sellisena ta meil siin seisab. Kurvasilmne mersu, kurvameelselt. Ja ootab, et keegi temaga midagi peale hakkaks. No nii, siin on miski, mis endalgi juurika kihelema paneb. Teada tuntud oma tehnilise vastupidavuse poolest Range Rover Sport ja seisab siin nii kurvalt ja vaadates taguratastes stantsi, siis ilmselt nii palju enam juurikas kihelema ei lähe, et seda konkreetselt isendit tahaks omada, mis ta meid võib olla selline 2000
viis paiku toodetud masin ja ilmselt on ka siin juba kurvalt mingi aja seisnud. Seest veel mädane ma ei ole läinud, nii et need kõik on veel päästetav. Vaatame, kas me leiame siit tootmiskuupäeva ka kiirelt ülesse. Ma jah, ka ausutades kõikide refitootjate viisi seda märkida ei tea. Kõige lihtsam on, kui on ring ja numbrid, neli numbrid sees. Siin ma seda ka kohe ei näe. Aga siin ta meil seisab, noh, minu jaoks isegi, kui ta sõitvas korras oleks, on tegemist väga noobli pilliga. Aga kahjuks siin ta meil niimoodi seisma jäänud on. Krapsakas linnaauto Citroen C2 või 3, mis ta ka ei oleks, on jäänud siin nukralt ajahamba pureda. Ref juba tühi. Noh, seest mädane ma veel ei ole läinud. Ilusti puhas ja enam-vähem viisakas. Aga siin ta seisab meil. Mis ta meil on siis? C3. Ja see masin on konkreetselt vist mingi vandalismi ohvriks langenud. Et keegi on siin refi läbi torganud. Esiref paistab terve. Vaatame siit refi pealt, kus rohkem õhku veid sees on. Mis see kuupäev on? Ei olegi nii hull. Ilmselt on meil liikluses inimesi, kes sõidavad vanemate refidega. Siin on 38-16 refi peal ees. Et nii kaua see masin ilmselt seisnud ei ole. Aga kurvalt ja nukralt oma aega on siia ootama jäänud. Siin on jäetud siis ajahamba pureda vana hea Rootsi rauda. Selline 740 või mis ta meil võib olla? 940, noh, jälle näitab täpselt, kui palju ma Volvodest tean. Aga siin ta meil kurvalt seisab juba tükimat aega ilma kasutust leidvata. Mis ta meil siin on? Yokohama on all, täitsa viisakas. Tootmiskuupäeva kahjuks tuvastada vist mina ei oska siit. Aga siin ta meil niimoodi nukralt seisab. Saabi kõrval. Noh, see saab on sellise pool kahtlane, et seda ma sinna nimekirja ei paneks, aga Volvo nukralt oma aega ootamas. Siin on meil järgmine vraki kahtlusega masin. Nobel Peugeot isenesest 607 peaks olema. No seda ma ikka tean. Ja seisab siin jälle nukralt. Nahk sisu ja puha. Selline mugav kruiisimise pill, nagu need prantsuse masinad väidetavalt on. Ühte olen omanud, aga see oli sportauto. Seega kruiisimisest nendega ei tea midagi. Ühinenud autokeskused. Kas see firma isegi veel olemas on, seda ei tea. Vaatame, kas me siit refi pealt näeme ka. Millal võiks see Nobel masin viimati meie teid mõõtnud olla? 0216 on tagumine ref isegi. Pole nii ammu, kui ta siin seisma jäänud on. Näeb tunduvalt kohutavam välja, kui seis tegelikult olla võib. Aga siin ta meil kurvalt seisab. Ja nagu iga teine masin ootab oma aega. Seda masinat tegelikult ma märkasin juba kuid tagasi, jäi mulle silma, sest tegemist on Saksa autotööstuse tõelise lipulaevaga. Sellega peaks olema siis E32 7. seeria BMW. Seisab siin nukralt, juba on miskisugused pisikesed vandaalid ka selle kalal käinud. Aga nagu te näete, siis pahteldatud keretööde auku on ka juba samal kasvanud ja kurvalt ta siin seisab. Seda masinat tegelikult on kurb näha sellises seisukorras siin. Peegel juba esiklaasilt küljest kukkunud, veel seest hallitama pole läinud. Vaatame, mis võib olla refide tootmiskuupäev. Kas ma leian selle siit kuskilt ülesse? Ei leia Michelinid ja ei jää silma kohe, mis see võiks olla. Aga siin sellisena ta kurvalt seisab. Saksa premium autot siis mullegi südame lähedased, olgu see BMW, Mersu, Audi. Kui kellegil on teadmist, kes selle omanik on, siis andke teada ja äkki keegi tahab seda tõelist Ida-Euroopa pärli taaselustada. Miks mitte võiks tuua teedele tagasi selle eluka, kuigi ma kardan, et majanduslikult see antud hetkel veel väga otstarbekas ei ole. Siin näeme siis ühte C-klassi Mersut,
See on selline kahtlane, ma nüüd ei julge nüüd öelda, et kas see on päris seismajand või mitte. Ühelt poolt annab aimdus see autoärikate pamflet seal, mis on akna vahel ja kapott on ka kuidagi kahtlaselt irvakil, aga teiselt see ei näe üldse nii halb välja, et ta nüüd peaks ilmtingimata vrakk olema. Aga mingi aja ta võibolla on siin seisnud ikkagi. Vaatame, mis need refid ütlevad meile. 02.15, no kes teab? Ma nüüd ei oska täpselt hinnangut anda. See on selline vrakki kahtlusega. Ma ikkagi üldiselt olen püüdnud võtta ainult masinaid, mis on kahtlemata seisvad. Et selle masina juures on küsimärk, kas ta siis tõesti on utiil või mitte. Aga siin peidab end üks kahtlemata utiil. Mitsubishi Space Star, kui ma ei eksi. All on Läti riigi tähis. Et kus see poiss võib siia sattunud olla? Eespoolt ka kuskilt tuvastada ei anna, et kas tõesti on siis Läti numbrimärke kannud autoga olnud tegemist. Noh, ilmselt on see masin siin ikka oma jagu seisnud juba. Siin on kahtlemata võime ilmselt rääkida ikkagi juba 10 aastast. Vaadates selle üldis seisukord, et eest on siin väiksed pätid käinud ja ühte teist teinud. Vaatame, äkki saame vaadata, mis see reffide tootmiskuupäev on. Paarumitega on tegu nende reffide puhul, aga ma ka ei tuvast hetkel ära. Ja seest, noh, ma ei tea, kõige hullem ei näe välja. Otsalt mädane ma ei ole läinud. Aga siin see masin meil seisab ja noh, kui on mõni masin meil siin vana raud olnud, siis kahtlemata on see masin, mis võiks minna ja saada Coca-Cola purkideks näiteks. Siin on üks tõeline maiuspala tegemist, nagu me numbrimärkidest juba eeldada võime, on Vauxhalliga. Ja noh, Eesti numbrimärke sellel veel küljes ei ole. Juba on autoärikad oma lipikuid pand siia. Et mis nüüd siis sellest masinast saab? Kas sellest saab tulevane vrakk? Siin Õismäel. Vaatame refi tootmiskuupäeva. Väljas see isenes veel nii halb välja ei näe, aga sellel on juba tugevalt kahtlused. 01.20 refid, no võt. Aga taga on mingid vineerilehed lausa. Et noh, kas see siis saab nüüd olema üks tulevane Õismäe vrakkidest. Siin ta igastas seisab ja mingi aeg seda kindlasti liigutatud ei ole. Siit saame veel ühe kaheka, kiire kaheka enda nimekirja. Ring on peal, aga siin on meil üks Mondeo poiss, kes on ka mingi aja seisnud. Ma võin teile öelda, et ma olen näinud tütarlast, kes paneb neid lipikuid ja ta tihti peale koristab vanad ära. Et see, et ainult üks lipik on, see ei ole veel tunnus, et see auto oleks siin vähe olnud. Ta on ka juba samal ühes kui teises kohast on võimust võtmas ja siin on üks Honda HR-V siis samamoodi. Siin on juba jogurti pudelgi pandud auto peale ja seisab siin täiesti kasutuna. Ja ma võin öelda, et see ala siin, kus ta seisab, on ka üsna populaarne parkimiskoht ajal, kui inimesed õhtul koju tulevad, aga tema on meil siin ruumi võtmas ja nõudmas. Seest ei näe nii hull välja, aga antennipoiss on näiteks ära murtud. Vaatame huvi pärast treffide tootmiskuupäeva ka. 45.16, et noh, nii vanad need treffiki siin all veel ei ole, aga õnnetult ta siin seisab. Aga siin sõbra Space Stari juures lõpetakski selle reisi, et sai siis sõisme siseringile ring peale tehtud. Ja noh, ütleme, seisukord tegelikult nii hull ei olegi, et neid vrakke on ikkagi üldiselt vähe, arvestades seda, et praegu on päevane tööpäeva aeg, et õhtul pargitakse siin kõik kohad täis. Et protsentuaalselt on vrakkide arv ikkagi üsna väike kõik arvesse võttes. Et noh, seisukord on parem, kui ma arvasin. Aga siiski Tallinna linn Mupo, kes iganes peaks huvi tundma nende masinate vastu, siis näiteks sellest ma küll aru ei saa, et mis teil takistab seda autot siit otse prügimäele viimast, et miks oleks seda vaja kuugi parklasse veel seismagi viia, et sellega võiks siit julged sõita otse Kuosakoskisse ja
ma ei tea, selle 100 või 200 euroga midagi kasulikku teha, korrastada mõni mänguväljak natukene või mis iganes. Aga loodan, et kõigiga on video ei saanud. See teema pakkus mulle isiklikult endale huvi, et palju siin neid vrakke vedeleda võib. Ja sai väike ringreis tehtud, värsket õhku hingatud, jalutatud ja üldise olukorraga tutvutud. Ja aitäh, kes vaatasid ja huvi tundsid. Kohtumise nägemiseni. Exodia is in my asshole. Lava golem is in my asshole. Blue as white dragon is in my asshole. Dark magician girl is in my asshole. All right. That was Yu-Gi-Oh card Stuck in My Asshole by Ian Carter. It's a good one. It's a classic.